Dünyanın en büyük elektrikli şömine firması Dimplex'in sıra dışı yeni ürünleriyle tanışın. Volterra ve Cellini. Gerçek bir alevden ayırt edemeyeceğiniz 3 boyutlu hologram alev efekti. Yanış keyfini işitsel olarak da yaşamanızı sağlayan çıtırtı sesi. Sadece tek bir fişle istediğiniz her yerde kullanabileceğiniz portatif bir mutluluk makinesi. Yaşam alanlarınızda ortamı ısıtmanın tam vakti. Tüm Dimplex modelleri Hürsan Şömine güvencesiyle Türkiye'de.